Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Muhammad Saiful, Arkan Times or fokkóttu. Zehetu onora video modde ze dekór, iín óilde US or rastrodut, US or rastrodut, zara Arkan State or zara mozlum maa boin ókkol, zehetu mozlum maa boin ókkol Bormar, zedún Bormar nizor hókor abas dito hodún manúic, nizor nationality Bormar government e tarár nationality card hárai lowar fore, tarare genocide goijje, genocide goijje, yiánor karone ítara Bangladecor zominot aigiyé goi, Bangladecor zominot aiyóre tará sthan loiye. Toi ítara sthan loi baade, tará táikke Bangladecot, toi Bangladecor bairottún rastrodut aiccé, US or rastrodut, US or rastrodut aiyóre ítarar ki ki problem asé, ítara hondilla gorí soler, ítara ki gorer no gorer, ekin rastrodut ine saádde rasta rasta añáriyóre, toi ítarar problem ibá ki, hondilla ibá somosya ibá hal gora zaibo, yián hoiyóre. Yar age er ofisor bútore añárar loi 1 gonta foijjonto hotá hoiyé, 1 gonta hotá baade CIC camp in-charge asé, camp in-charge or ende prai 1 gonta foijjonto hotá hoiyé. Tarfor ende Noyapara refugee camp ot ziín ere ze manúic ókkol demand tuille, welcome zanaiyé, welcome egin sar ítara hon system gorí demand tuille, hone ki ki gorí demand tuille, egin sar, ar egin sar ítara, ar ere manúicor hon problem ot asé, egin sar ítara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián óilde Bangladecor Noyapara refugee camp or modde yián ekkán demand tula giyé, yián ekkán demand tulle de Bangladecor Noyapara refugee camp or modde. Kiyólla hoilé yián welcome, mani yián ekkán Noyapara refugee camp or modde demand tulle de, e demand gán Bormar government e torture genocide gorer, yiánor karone demand tula giyé de, hantoralla hoilé ze US ottu rastrodut aiccé, US or rastrodut yar age koi ledar modde gil goi, ledar modde ehón Noyapara refugee camp ot aiccé, aiyóre ehón ofisor modde waiting ot asé, ofisot hotá hoór, ofisottu nelar for ehón añára egin saibo, yiánor karone añára e demand gán tuilli, e demand gán tular fore fottí ó báiyor modde ziín torture genocide goijje, maa boin ende zulum gorí mari felaiyé. Toi añára córo córo masum masum bái endore hári felaiyé Bormar government e. Añára hodún yiánor karone yián tula giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi acá gorí añár demand yián onora hár goi bái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí onorar bái Muhammad Saiful, Arkan Times Media r fokkóttu. Zete añí ekkán video gorí, iín óilde US or ziín video background modde dekór onora, iín óilde US or rastrodut, añára ítare Noyapara refugee camp or modde welcome zanaiyí. Ledar camp ot aiccé, ledar camp or modde añára kúb cúndor gorí welcome zanaiyí, yián óilde Noyapara refugee camp or modde welcome zanar. Iín óilde welcome zanai de kiyólla hoilé añára US or rastrodut aiccé, añárar problem ókkol saibolla buli hoiyóre. Myanmar government e añára torture genocide goijjé de, kintu ei genocide háwar fore añára Bangladecor Muslim country buli Bangladecot aiccí. Toi Bangladecot sthan loiyé, ekkán Bangladecor ekkán kúla zagar modde, toi yiánor modde añárar US or rastrodut aiccé añárar problem ókkol saibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora ziyán onorar samne ziín demand loi añára ekkán ekkán dahár, iín zona diyan demand dekór yián Noyapara refugee camp or modde. Yar age Kutupalong camp or modde giyé de háli 29 taríke giyé goi, ibá de Kofi Annan or team. Toi yián clear no óiye, Kofi Annan no óiye, ibá rastrodut US or. Toi ítara Bangladecor Noyapara refugee camp ot aiccé, yar age ledar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora ziyán onorar samne ziín demand loi añára ekkán ekkán dahár, iín zona diyan demand dekór yián Noyapara refugee camp or modde. Yar age Kutupalong camp or modde giyé de háli 29 taríke giyé goi, ibá de Kofi Annan or team. Toi yián clear no óiye, Kofi Annan no óiye, ibá rastrodut US or. Toi ítara Bangladecor Noyapara refugee camp ot aiccé, yar age ledar aiccé, ledar ttu abar ende ehón aiccé. Ehón aiyóre ítara waiting ot asé, ítara asé añárar age. Toi añárar fise, zete iín ítarare welcome zanaiyé, zete Noyapara refugee demand ókkol tuille. Toi añára hodún, añárare torture genocide gorer, añára hodún Arkan State or hodún manúic, añárattu nationality card accíl, nationality card, añárar raza ókkol mara zawar fore, añárar nationality card, añárare, tará nationality card iín hái loi loi, añárar maa boin ende zulum gorí felar, añárar koum fúrai felar ítara. Yián hoiyóre, añárattu aziya, añára Bangladecor modde añára hálote mojbur ací de, añára ódde Bormar nationality ódde manúic, Bormar nationality ówar for ódde Bormar government añára torture genocide gorat asé. Yián karone añára Bangladesh Islam country buli óre, Bangladecor modde matro añára Islam din gán basai buli óre, asroy loi óre así de. Yián hoiyóre ítara ekkán demand tulle, ítarar life, ítara ziín genocide goijjé, ítarar justice sar, ítarar bisar sar, ar ítarar ekkán cúndor ekkán nizor life sar. Yián lla buli óre, e video gán samne ziín dekór onora, iín tula giyé de. Assalamu Mamu ho. E mamu, interview do. Ishrat, আপনি যথার্থই বলেছেন। এখানে আসলে কুতুপালংয়ে দুটি শিবির রয়েছে, একটি নিবন্ধিত, একটি অনিবন্ধিত। সকালে আনান কমিশনের সদস্যরা কুতুপালং এসে প্রথমে নিবন্ধিত শিবিরে যান। এখন পর্যন্ত তারা সেখানে আছেন। আমরা এইমাত্র খবর পেয়েছি তারা সেখান থেকে রওনা দিয়েছেন। এই আমরা এখন অবস্থান করছি কুতুপালং অনিবন্ধিত শিবিরে। তারা এই শিবিরের উদ্দেশ্যে রওনা দিচ্ছেন বলে আমরা শুনেছি। তো আমরা হয়তো কয়েক মিনিটের মধ্যে তাদেরকে দেখতে পাবো এখানে। আর ইশরাত, আপনি দেখছেন আমার পেছনে যে সারিবদ্ধভাবে যে মানুষগুলো দাঁড়িয়ে আছে, শিশুসহ বিভিন্ন বয়সের রাখাইন প্রদেশ থেকে আসা রোহিঙ্গারা, তাদের হাতে আপনারা কিছু প্লেকার্ড দেখছেন। সেই প্লেকার্ডগুলোতে আসলে কিছু ইংরেজি ভাষায় লেখা রয়েছে, যাতে করে বিদেশি যেহেতু নাগরিকরা আসবেন, আনান কমিশনের সদস্যরা, তারা যাতে বুঝতে পারেন। সেখানে আসলে তাদের উপর সেখানে যে নির্মমতা সংঘটিত হয়েছে, সেই বর্বরতার চিত্রটাই তারা তুলে ধরবার চেষ্টা করেছেন এই লেখনীর মাধ্যমে। এবং তারা এই লেখনীতে তারা বলবার চেষ্টা করেছেন যে তাদের আসলে কী করণীয় দরকার, তাদের জন্য কী ধরনের সুযোগ সুবিধা নিশ্চিত হওয়া দরকার, এখন তাদের জন্য আন্তর্জাতিক সম্প্রদায়ের কী ধরনের ব্যবস্থাপনা হতে পারে, এ ধরনের কিছু কথায় আকুতি আসলে তারা তুলে ধরেছেন। তো এখানকার মানুষজনের সাথে আমরা কথা বলেছি, তারা কমিশনের সদস্যরা এখানে এলে তাদের সাথে কথা বলবেন, তারা তুলে ধরবেন। আর আরেকটি বিষয় হচ্ছে, এখানকার রোহিঙ্গাদের পক্ষ থেকে, সবার পক্ষ থেকে এখানে 70 জন মানুষকে প্রস্তুত করে রাখা হয়েছে। Beci beci anu foribo, beci beci anu foribo. Ranga gori asé de bari. Arkan Armyr fokkóttu e sóbi gín gorá zar. Thík asé. E gura bái, gura hañdiba no? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkan Timeor fokkóttu video gán gorá zar. Añárar Arkan Timeor fokkóttu. Kutupalong Unregistered, Ukiya, Cox's Bazar, Bangladesh. Video gán Arkan Timeor gorá zar de video. Sóttu goli restart dile mosjid. মোবাইলটা দিয়ে দেন তো, মোবাইলটা এদিকে দেন।